Jadi amang pande nami, naeng borhat ma hami mandapothon haha parhundul nami, asa paborhat hamu jo hami andorang so huhatahon hami songon jambar ni nasida, jambar na gok di hata tintin marangkup. Baen damang ma musik borhat-borhatna i. Boti ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu haha parhundul nami. Dison ro do hami mandapothon hamu songon dalan nami pasangaphon hamu di na marlas ni roha pamoruonta marga Pakpahan. I ma marhite naung gabe hela nami beremuna, boru nami naung gabe sisada boru hita. Marhite i nunga hupardua hami upa suhut na pinasahat ni pamoruonta i songon jambar haha parhundul di hamuna. Las di partingkian on nunga hupardua hami be sinamot na gok i. Asa sisada tangiang ma hita antong di hela nami beremuna, boru nami naung gabe sisada boru hita. Las di partingkian on ma songon dalan ni padanta, asa rap manangiangkon ma hita di hela nami on, beremuna on, marrongkap gabe on, marrongkap saur matua. Tubuan laklak nasida tubuan boru, dongan nasida ma i sahat tu na saur matua. Tung songon dia pe haha parhundul na boi tarpasahat hami, songon dalan nami pasangaphon hamu haha parhundul nami, las ma roha ni badan, suang songon i ma nang dohot tondimuna. Dohonon ma antong songon nidok ni situatua, asa sititi ma sigompa, hodong do lais ni ruma. Otik so sadia pe na boi tarpasahat hami songon jambar tintin marangkup tu hamuna, Debata ma pasahathon pasupasuna. Emma tutu. Nuaeng pe hupasahat hami ma, jangkon hamu ma di haroro nami. Mauliate ma angkup ni na horas di hita di partingkian on, pinompar ni ompunta si Raja Batak na mangulahon adat na uli, adat na denggan, digoari ma on tutu jambar tintin marangkup. Tarlumobi ma di hamu ampara sidoli, anggi parhundul nami marga Purba. Nangkin nunga dipasahat hamu jambar juhut na pinasahat ni pamoruonta tu hamuna, nunga las roha nami. Sai tanggo ma tutu tu joloan ni ari on partuturonta, songon padan naung nibangun ni beremuna, berenta nang borunta di parrumatanggaonna. Ma tutu. Mauliate ma, songon hata ni natuatua ma dohonon nami, bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Pinatuat ma i tutu gabe tuat sitonggi na diparade di parbalean. Horas ma hami ampara sidolimuna manjalo, martambatamba ma di hamu anggi parhundul nami na mangalean. Emma tutu. Di hamuna lae nami dohot iboto nami marga Pakpahan. Mauliate ma lae dohot hamuna ito. Tangiangmuna na sai laon tu Amanta na martua Debata, nunga tamba pinomparmuna marhite naung dipasupasu Tuhanta sadari on. Pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, ditambai ma tutu na adong i sude angka na sinangkapan ni rohamuna. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami tu hamu lae dohot hamuna ito. Andor halumpang ma inna patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nangnang saur matua ma hamu laengku dohot ibotongku dohot sude keluarga. Pairingiring pahompu, sahat ma tutu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Di hamu na dua, bere nami dohot boru nami. Nangkin, ya, boru, Bapak tadi sudah menyampaikan ini sebuah pertanda, sebuah momentum yang luar biasa antara marga Purba dan marga Panjaitan. Boru Panjaitan simatuamu, di sini bapakmu juga, ya. Sama. Molo di jabu ni marga Purba ho boru, denggan ma ho na saleleng on, na salaon, naung pinodahon ni bapa dohot oma. Molo mangalangka ho boru tu jabunami marga Panjaitan, ihuthon ma pangalaho ni boru Panjaitan da boru da. Songon hata ni natuatua ma dohononnami: Tubu malaklak, tubu singkoru. Toho di Purbatua, tubuan anak ma ho boru, tubuan boru. Donganmu ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Dangka ni arirang ma peak di tonga ni onan, badanmu na so sirang, tondimuna masigomgoman. Emma tutu. Jadi di ho bere hasian, kalaupun belum mengerti apa yang disampaikan tulang, itu adalah permintaan sama Tuhan. Doa kami kepada Tuhan supaya kalian seia sekata, sehati sepikir dalam berumah tangga. Hormati orang tuamu kedua belah pihak, ya, bere, ya. Itu intinya apa yang disampaikan. I ma na boi tarpasahat nami, boru hasian, tambana songon na pinasahat ni bapa nangkin dohot tu ho bere, i ma dison tintin marangkup. Hot pe jabu i, hot do i marbulangbulang. Sian dia pe ho bere mangalap boru, ya, sian dia pe, ya, dari mana pun, sai hot do i boru ni tulang. Emma tutu. Sahat-sahat di solu ma sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat ampara sidoli dipasahat hamuna tintin marangkup, i ma parpadanan di hita di parrumatanggaon ni berenta on dohot borunta on. Sahat ma hita on leleng mangolu jala diramoti Tuhan. Emma tutu. I ma na boi tarpasahat nami, pinasahat ma muse tu hamu ampara sidoli nami. Mauliate. Mauliate ma di hamu haha parhundul nami. On pe amang pande nami. Naeng borhat ma hami manjalang haha parhundul nami. Mardalan di duhut-duhut, mangallang napuran na niatup. Naeng borhat ma antong hami na dua suhut. Baen hamu ma gondang tintin marangkup. Boti ma.